pour louer des grandes salles ou pour faire de la politique, pour faire des meetings, pour aller voir les gens les universités ou dire لهم les conférences. Mais ce n'est pas vrai. Il a des petits moyens. Il a fait une université d'été ou là de temps en temps, le mec. Donc c'est pas des partis qui ont autant de moyens que les partis islamistes ou que les partis dits nationalistes ou islamo-nationalistes. Donc est-ce que vous trouvez que c'est normal ça? الديمقراطية هذه سي كوا سي راني سير بلي هذا يربح باسكو راه اون افونس الور نديرو لي زيليكسيون هكذا يربح ولا كاع يبداو من لو ميم بيي ديغاليتي كاع تبداو كيف كيف ومن بعد فو زالي كونفاكر الناس والناس تفوتي عليكم انا جو بونس كاع تبداو كيف كيف خير دونك اون ا دي بارتي اون الجيري دي بارتي microscopique وعلاش سي با باسكو نون با دو بروجي دو سوسيتي سي دي جون نون با دو مويان ils peuvent même pas faire un meeting ils peuvent pas louer une salle ما عندهمش دراهم ما عندهمش لي مويان ما تسمعش بهم التلفزيون ما تكوفريهمش les journaux ils publient pas leurs déclarations leurs trucs les gens ne les connaissent pas il y a un gros problème d'information peut-être qu'ils ont des idées brillantes il y a pas ça n'existe pas donc voilà je voulais répondre للناس هادو اللي يقول لك il y a pas de projet de société كاين les projets de société أنا le projet de société pour lequel j'étais prêt et je suis encore prêt c'est la double rupture مع le régime rentier النظام الريعي هذا فهمت حاكم البترول اللي ديستريبيو كيما يحب يدير لي لوجمون سوسيو كيما يحب يبني لي زوتوروت كيما يحب يعطي لي كونسيسيون بترول اللي يحب تسمع يدير لي لوا فينونس اللي يحب يشادنا كاع ليكونومي نتاعنا جوست بالبري دو بترول ينيغوسي مع الكبار على جال البترول يزون توني هاد البترول هذايا وكلاوه كاع ou du moins ils ont mangé une grande partie ou les islamistes ils ont créé les islamistes جيت حل فمك برك يقول لك العشريه السوداء هذوك راهم يذبحوكم راهم يقعروكم فوطيو علينا حنا سينو يجوا الذباحين يقطعوكم ويصانكم وهذوك يلجوا الجو عاجبهم الحال تانيت باسكو سون بيسيو داقوا البوليتيك ومن الاخر داقوا البوليتيك وعجبهم الحال وفهمتي ils sont aussi pourris que les gens qui les ont créés. Il y a un très bon livre sur Saint Rachid Mimouni, l'honneur de la tribu. Bon, l'honneur de la tribu. هذاك يوريكم كيفاش le fils qui est conçu c'était l'inceste. كيفاش le FLN il a créé le fils. Voilà. Donc s'il y a le changement هذا déjà peut-être commencer déjà à définir واش هو le régime واش هو le pouvoir واش هو l'état. C'est pas tous des synonymes. ماشي كاع كيف كيف داير الناس تخلط في الهضره يبدا يهضر خطره ريجيم ومن بعد كيشوف روحو كثر بدا يسب في الريجيم ومن يبدا يقولك وي مي كاين ناس ملاح في لابوليس وي مي كاين ناس ملاح في الدي ار اس وي ولا بون فهموا روحتكم دركا فو با راك تهضروا il faut faire un effort il faut pas insulter l'intelligence des gens حاب تهضر لو ريجيم فهمنا بدا تكره الريجيم كرهو كاع ولا تحب الريجيم حبو كاع ولا فهمنا هاد لا نوسيون دو ريجيم بالك راك توتيليزي ان اوتر مو c'est quoi le régime c'est le fait que à chaque fois qu'il y a des élections des chefs de centre de vote pour plaire à la hiérarchie باش يعجبوا الحال باش الاخر يترافيك les élections باش كيبعث لي يفاكسي لي ريزولطا نتاعو المينيستير دو الانتيريور يخرج له لي راندي 97% يعجبوا الحال ويل اورا اون بروموسيون ويعطوا له لوجمون وكذايا سي كوا سي جون لا سي كي سي جون لا ces gens-là ils travaillent dans l'état mais c'est des gens qui travaillent pas l'état ils sont pas en train de servir tout le peuple algérien ils sont en train de servir des intérêts يجيه لوردر يقولوا عاون الفيس يعاونوا يجيه لوردر يقولوا عاون لاراندي يعاونوا يجيه لوردر يقولوا عاون لافاش يعاونوا سي كي سي جون لا وهذا كيخرج من السونتر دو فوت سي ان سيتويان كيما كاع حنا وبالك يكريتيكي كيما انت ويقولك هادي ماشي بلاد وكدا والاخر وشوف وكدا ولا الاخر دونك يفو ديفينير شكون هذا ليطا لو ريجيم اكتويل هذا سي كوا اسكو سي ليكيب هذه نتاع تاع بوتفليقه والجماعه اللي داروا الكو ديطا في لي في 62 للجي بي ار وكذا
والحاشية نتاعهم. هذا هو لو ريجيم، سي لو ميم كي تيان دوبوي لونطون. فهمونا سي كي سي كي هذا لو ريجيم هذا؟ اسكو سي لا مونتاليتي نتاعنا هذيك نتاع البيستون ونتاع التشيبا ونتاع الاخر هذاك، اسكو سي كوا حنا اون في بارتي دو سو ريجيم ولا لا لا؟ Je sais qu'il n'y a pas de... C'est une zone grise. On ne peut pas dire oui ou non là, mais il faut définir les concepts d'un régime. Bon, bah, on pourra venir parler, je pense, هذا changement ou changement radical ou c'est quoi le changement radical? Du jour au lendemain تتبدل كلش. كيفاش دير؟ Donnez-moi un pays où il y a eu un changement radical. جذري، تغيير جذري. c'est quoi تغيير جذري؟ c'est séduisant هكذا، c'est sympathique. وي نبدلوا كلش، حاجة ما تولي كيما avant. Est-ce que ça existe dans les faits? Est-ce que la Chine a changé d'une économie communiste à capitaliste دار تغيير جذري؟ Est-ce que les révolutions تاع les pays de l'Est داروا التغيير الجذري؟ عطونا un pays وين صار هذا التغيير الجذري. Est-ce que ça existe هذا التغيير الجذري؟ التغيير الجذري je pense peut-être la révolution iranienne، هذاك التغيير الجذري. C'est à vous de juger. l'Iran du moins après la période نتاع خميني. c'est quoi التغيير الجذري؟ alors là المنافقين الكبار كاع سي التغيير الجذري السلمي. alors là déjà il y a deux contradictions، c'est des pléonasmes، oxymoron. كيف دير التغيير الجذري؟ فهمنا تكنيكمون كيفاش دير، ما تبلعطنيش، فهمني تكنيكمون كيفاش دير. يا ريجيم راه شاد البترول، c'est lui qui détermine la carte politique algérienne, c'est lui qui donne les résultats des élections, c'est lui qui distribue l'argent, c'est lui qui fait les lois de finances, c'est lui qui détient tout. فهمونا qu'est-ce que vous voulez dire par تغيير سلمي؟ c'est quoi؟ désobéissance civile، نديرو كاع grève شغل بودا، شغل واسمو هذاك غاندي هو اللي دار لا ريزيستونس سيفيل، نخرجوا كاع برا ونخليهم يضربونا وحتى نغيظوا لوبينيون بوبليك، و باراك اوباما يتليفون لهم يقول لهم بدلوا الريجيم. فهمونا كي سي كوا هذا التغيير الجذري السلمي. السلمي فولي دير سون فيولونس. فهمونا كيفاش تبدل سون فيولونس. تبعت الفاكس البوتفليقه تقول له بدل الريجيم ويبدلو. سي كوا vous faites تسبوا l'Algérie dans toutes les télévisions du monde، ترخصوا بينا وترخصوا بالشعب وترخصوا بالحكومة وترخصوا بالإيطا، tout en disant بليك رانا نرخصوا في الإيطا برك باش هكذايا vous sensibilisez des intellectuels de gauche ولا dans le monde pour qu'ils puissent parler de ça dans leur le Sénat, leur parlement. C'est quoi? C'est apprendre, c'est faire une alliance avec des services secrets étrangers comme le font هادوك رشاد et tout. En attendant كاش نهار بالك لوطون تصدم علينا كيما داروا في لا ليبي في الاخر هكذا، يديروا لهم غوفرنمون بروفيزوار يولي هو السي ان تي عبد الجليل، يولي واسمو هذاك زيطوط و انسي تسويت. و سي كوا التغيير الجذري نتاعكم؟ تغيير على الانتيريور دو سيستيم، تغيير بانترنت افيك دي فيديو. سي كوا التغيير الجذري بوليتيك تاعكم؟ Je pense que دخلنا في واحد المتاهات هكذا. Maintenant quand on pose une question simple, il n'y aura pas de réponse. Répondez-moi seulement à cette question. كيفاش ديرو؟ C'est quoi التغيير السلمي؟ Comment veux-tu qu'un système qui n'a aucun incitatif، ما عنده حتى محفز باش يتبدل، ربح القرار ضد الإرهاب، عنده البترول، عنده l'État يكونترولي ليدوكاسيون، والاخر فهمني كيفاش دير له التغيير الجذري. جو سوي با ان تران دو دير سي امبوسيبل، جو سوي ان تران دو دير فهموني كيفاش حبيت ديرو. هضرنا على لو شونجمون بار لي زيليكسيون، لي جون ني كروا با، سي ليجيتيم، جو بو كروا كو لي جون ني كروا با، جو في با ريبروشي سا للناس. مو جو سوي با دو جور ا كولبابيليزي لي جون باسكو ما فوتيتش، ولا كولبابيليزون لي جون باش نقولوا انت تو ان موفي مسلمون راك راح تدخل للنار باسكو ماكش تصلي بيان، ماكش دير بيان، ما فهمتش الدين تاعك، والدين تاع لو ان تي في ما كاش منه من الناس. جو با سي با مون جور كاع، انا سي دي سا سي دي شوز بيرسونيل. سي كوا سو شونجمون لا؟ دونك فوالا. سمحوا لي لا فيديو هذه طولت فيها شويه. جو ني با ابورتي دي ريبونس، ميم هادو سي دي ريفليكسيون اون طون ريال، سي بور سا كو جيم بيان ديسكوتي مع الناس. دونك
En gros, qu'est-ce que j'ai dit? Le changement, il est souhaitable. Tout le monde dit qu'il est souhaitable. Il y a le changement. Il n'y a rien de concret. Je n'ai pas écouté aucune proposition concrète. La seule proposition concrète, peut-être, l'ISMAT, hein, c'est c'est peut-être le fait que il faut discuter sur Internet. C'est pas un changement à l'échelle nationale, là, mais on est en train de discuter. Sinon, le reste, je veux dire, c'est des trucs intellectuels, quoi. Les étoiles, les trucs qui des vidéos, Chouchen qui fait un conseil, il y a 5 mois, قال لك les militaires ما يلزمش يديروا politique ودركا راهم يصيبوا لنا ان ارغيومون راك يشوفوا كاش اكسبير ان كوميونيكاسيون كيفاش يبيع لنا هذا البروجي جديد تاع كابيتان شوشان اسلاميست ديزرتور حب يدير لنا التغيير. On veut faire du changement du neuf avec du vieux. Ou des choses comme ça. Donc, la carte politique, elle est là. J'aurais voulu que tous les partis politiques algériens aient les mêmes conditions de départ. Voilà. L'accès à l'UNTV, le fait qu'ils puissent se réunir, de faire des conférences, ou que une neutralité dans ce domaine-là, باش الناس t'activer politiquement. Ce n'est pas le cas. C'est totalement biaisé. C'est biaisé vers les partis chiites tel Hukuma, ou les partis tel Hukuma, ou les islamistes. Voilà. Donc si vous vous demandez où il n'y a pas de courant laïque ou l'autre, vous avez un brin de réponse. Ce n'est pas la seule réponse et ce n'est pas la réponse optimale ou la meilleure réponse. Mais voilà. ما عندكمش الجوامع وما عندكمش البترول وتحبوا ديروا البوليتيك. Voilà. هذه هي. Je suis pour la double rupture مع le régime rentier هذا ومع l'islamisme politique. Je ne veux plus entendre parler de ça. Je ne prends aucun risque. C'est fini. Autant qu'Algérien, je n'accepte pas. Je n'accepte. Voilà. Et je privilégie l'Algérien avant le musulman. اخبط راسك مع الحيط ولا حبيت. سمعت. اللي يكتب لي يقول لي انا musulman avant tout. اخبط راسك مع الحيط. Je suis un Algérien avant tout. وفهمها كيما تحب. والسلام عليكم.